targeted for us. Why? Je bosongni borok bo Tiprasa elaka o mwkhwi chwng phalo hai se. Abo chwng nugo. Chwng amno repeat khainani muchungya. Yes. Toro ottachar khaijak hwnkhe bwkha khulogwi bwskango himdi. Phaidi kok sadi. Tamni bagwi borok mwkhwtwng twlang, mairung twlang, da twlang. Borok chana bagwi de. अगर उसका बाप का जगह होता है तो वो कर सकता है, लेकिन वो थोड़ी ना उसका बाप की जगह है। अगरतला क्या उसका बाप का जगह है क्या? नंदनगर सारा उसका बाप का जगह है? Video nukha je Nandanagar o chini para amchaini kwbangma nini Telamura, Tentwi, Ompi, Twidu ni phainai kwbangma norok sio o jaga o. Borok oro parani onek vegetable sal brum brum thangnai 15 years romwi borok oro mwkhwtwng thaikwthwng phalwi tongmani. Phiya ba tini suddenly AMC ni borok phaikha kaham kok. Oro moila wng tongkha poriskar khaina kaham kok. Well and good. Tobe khe AMC ni da, AMC ni da, oroni mafia gundagiri sak sakno so-called mafia hnai. Chini borok rokno mani pokhokka bai torture khaikha, borokno chirik mokorok khai domki homki kha, bo sabo jaga o. Agartala ki Nandanagar ki o je phaikhe bini buphani jaga da. Ang tini aboni bagwi nukhang, as soon as nukhang no, I just rush here hai se. Ang kaya samungo thang tongo Kolen Chomoni phaisingo. Video nukma logi no yang rush khai Nandanagar o chini borok rok jema ottachar khai tongmani ang borok thang phatsa malainani. Aboni sai swkang no chini TISF ni, chini central ni president chini Mister Sajra bai phai malai phaikha, bobo inspection khai tongma jora no boi malai phaikha. And si naidi. Chwng as a Tiprasa, tini oro phalnai borok kebo ani na, ani pi, bai, moi, amtwi kebo kwrwi. But they are my Tiprasa. Yes. Borok oro Molsom community, yang Rangkhol community, Debbarma community, Jamatia, kwbangma mo hai khe tongo. Yes. Bohok thaisa ni bai borok tini oro mwkhwtwng thaikwthwng phalna bagwi. Tamni bai tini aswk ottachar. Bar bar bohot nukha hai se Agartala sohoro chini borok Abinagar phano wngthung, Lake Chomoni phano wngthung, Nandanagar phano wngthung, mwkhwtwng lathi rijak rok nukha hai se. But tabuk chwng abo tei silent tongnani, chwng tei siring tongnani hai se. Public chwng bo kaisa asa borsa nugwi je all leader chini bai kok sanai. Yes. All leader chini bai, all leader no chwng kaisa bo, esa bono chwng leader wngkha khe chwng bini bai kaisa hope nugwi chwng. Abono khnawi hor ko hor hwnwi ang tini phaikha. Thank you very much chini da Biraj bo haino bo senior tongjago. Bo bo phano logi logi no phaikha. Why? Because he is a Tiprasa. Darani bo kebaro gusti kwrwi, but Tiprasa ni thwile tongo hai se. Ang bo Tiprasa puila, ulang Suraj Debbarma, ulang MDC hai se na ang khai. Khoroksa borok bono sabo odhikar rwkha je bo chini bukhuk rwrokno bo amtwi khe bo daga chapa khai domki homki rwi bo amtwi khainani. Aboni bagwi tini ang strictly NCC PS ni SDPO plus OC bai kok sakha khwnani bisingni FIR lodge khai tongo. And we need this action, prompt action, as soon as possible within a couple of days, not an hour, within a couple of days. Salni bisingo i borokno chwng arrest wngna nangnai. Hai khe kwbangma wanjwi bosongni borok bo Tiprasa elaka o mwkhwtwng phalo hai se. Abo chwng nugo. Chwng amno repeat khainani muchungya. Yes. Aboni bagwi ang koinani muchungo, ang message nani muchungo, ani Tiprasa rokno, jephuru Tiprasa rok ottachar khaijak hwnkhe bwkha khulogwi bwskango himdi. Phaidi, kok sadi. Kiri kiriwi ta thwidi. Jindagi o, life o nwng kiri khang hwnkhe nwng kirimang thangnai hai se. Waisa waisa bwkha kotor wngwi sahos khaiwi choba khaino ma swrwngnai chwng. Chwng kaham khaibo, hamya khaibo chwng haino thwitai. Kiriwi le ta thwidi. O ha nini ani ha, aboni bagwi chwng hwnjago o hani bwsa Tiprasa. Suja kok, ang abono message nani muchungo. O hani bwsa Tiprasa wngwi chwng kirinani jora ya, chwng choba khainani jora hai se. Amo se ang message nani muchungo. Je khoroksa tumungno nwng ang Tiprasa thik tong hwnkhe, thansa tong hwnkhe, Tiprasani kebo bwkhanai twngsa phano kebo sotonwi mani hai se. Abo muitu narwdi. O thwi, o poito, o bisas, o khakuar, o khakrak wngdi hai se. Aswk koinani muchungo, norokno bo belai no hambai, chini media songno, chini Robin, chini Komol, norok bahai no khwnamani bai Tiprasa thwi tongo, norok bo khaprum phai hai se ro. Norokno belai no paiphle hambai ma rwo. Norokno bo ang koinai Tiprasa rok suk juk nang nang khe norokni channel ni maidumi omono awareness rwdi hai se as much as possible. Bai khe chwng Tiprasa thansa tongnani nang suka, nang suka. And o jora laiya kho, laiya sani chwng omono chobwi naran nangnai. Chobwi manya khe lai thang phuru chwng naharlai mwnwilai no ma tongnai hai se. Aboni bai ang koinani muchungo jani joto rangchakni Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno kha kwrak wngdi, kha kuar wngdi, choba khainai wngwi achaidi hai se. Hambai. Phadi, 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 ta kiri, phadi. Borok tamni bagwi hai saimiya. Hothat ti phai se phungo cycle pha do, tirpa simi rosa de, kento ba asukman ta kondi hini sao borok. Tirpa simi rosa de hini sao. Ke tirpa di do rosa liya, bong kok khna liya, tangwi bong mwkhwtwng twlang ba. Tirpal to tandi dadi, abo to chumani bwle achukmani to bongkok khwnaliya. Tamo wngkha ba chwng chaya gosi bwle na. Tamni bagwi borok mwkhwtwng twlang, mairum twlang, da twlang. Borok chana bagwi de. Je mamani si twlang. Je mamani twlang. Boroni, boroni. Chwng Mandaini. Mandaini, nwng khai? Ang khe Telamorani. Nwng khai? Twisindra. Twisindra. Borok joto no, borok no kharma siya jai ko, morok no, morok kharma. Tawana di do, tawana di, kebo khorang, kebo khorang tisai mano. Sir. Chwng Bubagrani dol, Bubagra bai chongjak borok rok, chwng khorang tisanai 100%. And je borok nongno tini je bunani chesta khainai, je nongno sikri sokor khainai, khwnani bising chwng FIR lodge khai tongo. Don't worry. Masa bura khe tongnai. Video tongo, video clip tongo. Chwng abono chwng sati rok video tini chwng borok tini FIR. Sati rok hai khe rwna hai khe, roi paila hai khe, roi paila hai khe tei maliya. Gari ni, gari ni, mairum gari mase. Pura buti buti kha, wansa, wansa, bunani. Nono bunani. Bunani, FIR, FIR khaidin sa. Acha. Ake bobo choli mani bagwi na. Choli di bagwi ta phaidi, ta phaidi hwnmani si do, mairum da, mairum da bai, bo. Force, force khlai. Tam mairum. Uko. Tamani mairum. Urea, urea mairum. Kukni mairum. Ongja khetoni mairum. Uchana cherai ni nong bara tong bwle, abo, aboni banta tongmani si. Talangkha. Ei bosta gre bising hapkha kaisa. Kainai kaisa hapkha mangkha. Please share my Voted us to speak for the rights of the people. तो पुलिस तो चुप था, कुछ किया भी नहीं। तो ये नहीं, वो कौन होता है? उसका बाप का जगह है क्या ये? वो कौन होता है? अगर उसका बाप का जगह होता है तो वो कर सकता है, लेकिन वो थोड़ी ना उसका बाप की जगह है। अगरतला क्या उसका बाप का जगह है क्या? नंदनगर सारा उसका बाप का जगह है? कौन है वो? ठीक है, हम लोग बाद में पूरा का पूरा जगह में देगा। Targeted to the Bukung Baras. Why? Chwng ba sai samai lo sir. MC ni, please video tikhlai la. Pura news, media o tongo no bahai sai miya. Actually, so CPM no kaisa protest nang ba. You, man, you also be very aware of this. Omo mas ma tongnai hai je ang bo siya. Bo sabo, biyani gunda bo. Sab thomtar khabon ase. Ki police da na CISF na commando. Talango do, kaham da, kaham talango. Borok. Nariyal dab rok. Tung talang mairum, balti rok, tirpal katal katal, talang miya press, press mui. Bisi bosor, bisi bwswk norok oro mwkhwtwng phalka? Bisi bwswk, koi bosor jora tei? 6-7 bosor. 15 bosor, 15 bosor, 15 bosor norokno mane om hai mane tin da puila. Tini kwbangma khaikha. Kwbangma kha, duibar wngkha. Phano do. Abo hai khlaiya do. Age duibar age kaisa khlai kha do, abo hai khlaiya. Tini le jotono chini manwi talang kaham kaham sini. Tamo ma tong, tamo ma tong je omai khaimani. Mane norokno, norokno Rangkhol hinjak khai, Debbarma hinjak khai, Kaipeng hinjak khai, na Tiprasa hinjak khai. Tiprasa hinwi khai. Ao, tini borokno khalai, khalai, khalai. Tribal, tribal ni bagwi si. Chini mwkhang bongno solya. Aboni jeng khaijana ble. Ang sakha do. Sir, abo hai ta khlai di do. Ang bo kisa kisa manwi bangmani bagwi. Kisa kisa danai malo. Abo hai ta khlai di. Rak khlai di sakha ang. Manwi ya. Ba chini tirpal kaham kaham to talang. Alu, kopi, joto no. Piyaj bo to. So aboni bagwi omo jekunu concern chwng as a Tiprasa chwng omo raise ma khainai, otherwise no option. Chwng kono tabuk oro raise our voice in any concern. Aboni bagwi no tabuk borok bai malai chwng kok sanai, borokni khwna jotono borokni manwi rok bebak pack khai khibaikha. Omo man khe tong khai khe tong. Bagana.